Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 27 tarík Novembor 2025, bicíbbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, aijja dui tin din lóti óiye de Rohingya koumor samajor mazé dhoóñr ekkán golot information ar golot ekkán hóbor soler. Yían óilde Oktur Media hoiyaré uggúa mediattú kessú Rohingya ókkolóre interview gorédde héçe Rohingya ókkol tin lombor dec, third countryr mazé resettlement óibolla buli hoiyaré e Oktur Media híbaye hodún Rohingya koumor samajor mazé fitina de ar hodún dhoilla bodhoilla hálot ókkol foida gorér, ziyánolla buliyaré hás gorí Rohingya koumor samajor mazé beca beci perecani ókkol nuwa ói aiyér. Yíanolla buliyaré Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé kanuni tor uore Rohingyalla namaindigi gorédde United Council of Rohang, UCR or torfóttu aijja ekkán press release niyalaiyé, ze mediaye propaganda gorér, hé media híbare hóbordar goríyaré. UCR e foila cúrur mazé hoódde Oktur Mediar torfóttu ziyán ekkán propaganda Rohingya koumor bútore félar, Rohingya koumor bútore zaga zaga zaiyaré interviewr cókolor mazé ekkán ciz zahér gorédde ziyán Rohingyalla buliyaré bicóttu aró hótara. Yían óilde Rohingya koum third countryr mazé resettlement óibolla buliyaré sowal juwab ókkol gorédde asé. Interview híbar moksod óilde bicí hóraf niyot sowal juwab gorédde, tuáñra nizor decót zaiba né náki tin lombor decór mazé zaiba hén hoi maincóttu sowal ókkol gorér. Juwabor mazé kessú maincé nizor zati juwab der, ar beci issá maincé zin zati juwab dedde adde ar sowal gorédde media, iínor uore bari naras ar perecani zahér gorér. Hámica endilla hodún agent dalal ókkol Rohingya koumor samajor mazé aiyaré hámica endilla fitina ókkol goré, Rohingya koumoré gumra goré, ar Rohingya ókkol beci issá 99% nizor wotonor mazé wafes nizor hók loi zaibolla buliyaré aijja 8 bosór 9 bosóror hijrotor zindegi Bangladecór mazé guzara gorér. Ar muhajirin kemor mazé takriban 1 miliyonor uore Rohingya ókkol, bicí Rohingya ókkol asé de, endilla zagar mazé 2, 4, 1%-e zodi aré oinno oinno dhoilla hotá ókkol hoilé moksod tákile iínor fura mamela Rohingyalla buliyaré fit gora no za, hétolla héndilla kessú manúic Rohingyar bútore yó táit fare, ar híinoré uskaiyaré, híinoré agent ókkole dalali gorí guñça Rohingyar mandateoré, nosíboré, tokdiroré kéladde híyan UCR or torfóttu tamam duniya bórot asé de Rohingyar óiti ar muhajirin Rohingya kemot asé de beggúnoré zanai dedde, héndilla manúic ar héndilla media híine Rohingyar samajor mazé aiyaré fitina ókkol, propaganda gumra ókkol gorédde híinoré ze zikkáttu fare híkkáttu rukíbolla buliyaré tarár press releaseor mazé yó dorhás goijjé. Aró beca beci muzammot goríyaré ze mediaye Rohingyar bútore fitina félaibolla kucíc gorér, híbar mukammal tor uore expose gorí diyé de yíano tarár statementot leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bormar military council hókumote goto hailla háñzoinna 8 baze ekkán elan goijjé. Elan híyanor mazé takriban zetodilla mujrim ókkol ziyólor mazé asé, héçe bútore dofa 505 kanunor sáñza háçedde héndilla takriban 5580 zon foijjonto kodi ókkolore eri dibolla buliyaré military council hókumotor torfóttu elan goijjé. Héçe bútore 3085 zon ziyólottu ekkuare eri di félaibolla elan goijjé. Yárbaade takriban 2361 zon foijjonto hítarar lamba ziyól, mogor ziyól maf gorí diyaré kanuni tor uore hítarar loi muahida endilla goríbo de zendilla ekkán muahida goríbo, muahida gorí baade hítara zodi muúmikká yíanor uore ar jurum no gorédde óile hítarar sáza maf gorí dibo. Yárbaade aró kessú endilla maf gorí di baade yó din asé de óile e din hín ziyól haça foribó, yárfore alga óibo. Héndilla aró kodi ókkolóre kes hísafe basána gorér. Acánokor mazé militari kaunsil hókumotor torfóttu elan yián gorónor wajá kessú midiya ókkolor mazé ar sócal ekauntor mazé lekédde mutabek muúntu zaiyaré militari kaunsil hókumote búthor mazé zitibólla ze aiyédde elekcónor mazé manúic iín beggúnottú bút loibóu ar itarar femilittú bút loibóu. Yiánolla bóliyaré manúic iínoré sáñza maf goríyaré ziyólottu eri dedde héen hoiyó andaz gorédde asé. Ar goto hailla ziyán elan goijjé híanoré MRTV ttú militarir hotá hoóiya Zomin Thunge Mustokil elan goijjé de yiáno zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé Rohingyar zindigi behétor óibolla ar Rohingya ókkol ehón ehón muhajirin Rohingya kemor mazé zeto dhilla musibot perecani ya dhoilla bodhoilla kraim zulum ókkol ódde iínottú basibólla ar Rohingya ókkol fottí tobkar mazé behétorittú behétor ham goríbolla ar nozanedde hín zanibólla, nobuzedde hín buzáibolla, héndilla hár tobkar threniñ ókkol dibolla, hás gorí yunibásiti, kolejor torbiyot óti, héndilla aró samajor torbiyot óti iín goríbolla Bangladecór hodún manúic mustokil uggúa oganaizecon loiyaré goto hailla 26 tarikor mazé fura muhajirin Rohingya ókkolór zimma ada gorédde Teripor RCr ofisor mazé uggúa mustokil mitin goijjé. Mitin híbar mazé mustokil RRCr ciyarmenor torfóttu Rohingya koumoré ekkán behétor goríyaré zimmadari nize yó ada goríbou ar hár paáçottu Rohingyalla bóliyaré behétorottú behétor óde héndilla hodún wada hát loiyaré nosiyot ókkol goijjé ar híinoré behétor rakíbolla, behétor óibolla bóliyaré kucíc goríbolla dorhás goijjé de yián hóborot leikké de ettú zana giyé. Héndilla aijja hoyek mac lóti óiye de hás gorí Teripol RC, RCIC ókkolór torfóttu yó samajor mazé behétorottú behétor óibolla bóliyaré bicí bicí kucíc ókkol gorér. Héçe bútore goto hoddin age Rohingyar maiyafuain edde morotfuaindóre mustokil cádi diyé, ar cádi iín kiyólla ói nofaredde híinoré buziyaré héndilla kessú kalcar ókkol, adot ókkol Rohingyar komiunitir mazé aibólla kucíc ókkol gorér. Yárbaade goto hoddin age aró ziín Arobi fanná foredde madarasa, maktob ókkol asé, hefzohána ókkol asé, héçe yó Arobi talibe elom ókkol zetará asé, ítarattú hámaha boksar cíka foribóu, yárfore nizoré nize sóoñlibólla fottí ekkán ciz zani fara foribóu, buzí fara foribóu, elomor fúañti fúañti iín beggúlun tuáñrár musibotor woktór mazé hamot aibóu héen hoiyaré Rohingya koumoré, hás gorí muhajirin Rohingya kemor mazé bicí muhúsen zibá Teripol RCr ciyarmen Mistor Mizanur Rahman sar asé, íbar torfóttu sirif Rohingya koumor samajor mazé behétor óibolla noó, Arkanor mazé yó nizor azadir sáñte hók loi zai faribólla bóliyaré intarnecenal lebelot beca bicí kucíc ókkol gorér. Hétolla hás gorí Rohingya bái boinain beggúlottú iínor hídayotor uore solonnán nizor fottí zonor zimmadari. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, goto 25 tarik lóti hóbor yián hás gorí midiya ókkolor mazé bicí bicí soledde asé, héçe bútore Mog Bormar midiya ókkolot. Yián óiye de zibá Arkanot asé de Mogor administrecon partir torfóttu zibá ciyarmen asé, íte elan goijjé de ehón ehón Arkanor mazé e zalem nazi Mog bagi AA adde ULA zoriya Arkanor manúic ókkolóttu gór sára, tór sára ar dukkót forer de yíanor ilzam Mog bagiroré diyé. Zendila ehón Arkanot manúic ókkolór perecanir musibotor sabab óiye de e nazi Mog bagi ULA adde AA. Yíanolla zibá Mogor militari kaunsilor USDP partir loi miliyaré ehón militari kaunsiloré bútho dibou, yárfore ítarar fúañti kanuni torfore elekcanot tíaibou. Yíanor mazé ze e nazi Mog bagir zoriya ar honó zorurot sára Mog bagiye gorédde laráir zoriya manúic ókkolóttu dinottú dine tokolif ór, dinottú dine elakar mazé ocánti ór, ar manúic ókkol morer, ar zaga zaga modot emdad iínor zorurot óiye. Yíanolla bóliyaré goto hailla 26 tarikor din Aikká Hommade asé de USDPr ofisor mazé aiyaré hotábattára hoiyé de asé, héçe aró bicí dhoilla tabadala ókkol goijjé. Héçe bútore e zalem nazi Mog bagiré hoódde, tuáñrattú zodi hókumot lagedde óile ar tuáñra átiyar doriyaré bagawot goréde noó, ziyán pablik awam ókkolé saáde asé, yían loiyaré zade zendilla e zalem nazi Mog bagiroré hákikot ziín ziín gorédde asé, híinoré zanai diyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón Bangladecór muhajirin Rohingya kemot asé dé 1 miliyonor uore Rohingya ókkolor hána fina intizamolla modot gorédde éçe bútore lagatar endilla kucíc ókkol gorér Bangladece, ze kucícor zoriya Rohingya ókkolor hána finar intizamolla bóliyaré Doin Kuriyar torfóttu takriban 5 miliyon dholar Rohingya ókkololla modot goijjé, modot híin IOM-or hañsé foóñsai diyé, ziín muhajirin Rohingya kemor mazé Rohingya ókkolor hána finar intizam UN-or matahate NGO ókkol asé dé ítarar hátor mazé gosai diyé. Yárbaade Bangladecór gormentor torfóttu yó takriban 400 thon soil Koksbazar elakat asé dé Rohingya ókkololla bóliyaré imdad goijjé, ar iíno WFP-r diyaré elan goijjé dé Bangladecór hókumote diyé dé híyan. Ar ehón foijjonto muhajirin Rohingya kemor mazé 8 bosór ógiyé goi, 9 bosóror uçédde asé Rohingya ókkolor duk perecani hótom noó. Yíanolla Bangladecór hókumot gelde hoyek mac lóti óiye dé zeéñtte lótiyaré nuwa hókumot aiccé, yárbaade lóti Bangladecór decór uore bicí dhoilla beétorottú beétor ókkol aiyédde yían ehónor gormentor mehénnotor zoriya iín beggúlun ói faredde héen hoiyó hóborot leikké dé ettú zana giyé. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.